Et gëtt behaapt, Wärmepompele féieren zu Laaschtproblemer am Stroumnetz. An intelligenten Energienetzer kënne Wärmepompele mat dem Stroumnetz dank moderner Kommunikatiounstechnologië kommunizéieren. Dëst erlaabt den Energiefournisseuren, Laaschtprognosen ze kreéieren an d'Wärmepompelaascht bedarfsgerecht un déi existent Netzkapazitéit unzepassen. Dëst erméiglecht eng besser Integratioun an e besseren Ausgläich vun der Stroumnofro am Netz. Wann den Undeel vun de Wärmepompelen ëmmer méi grouss gëtt, kann e gewëssen Netzausbau um Niveau vum Verdeelungsnetz néideg ginn. Déi entspriechend Planungen an Aarbechten um Stroumnetz zu Lëtzebuerg sinn och schonn am gaangen. Aktuellen Etüden no ass dësen Effort souwuel wirtschaftlech wéi och technesch gerechtfäerdegt a souwisou néideg, wann d'Energieversuergung op erneierbar Energien soll ëmgewandelt ginn.